sini kita bersihkan tempatnya dulu bro, bersihkan supaya kita enak bikin ranjau burungnya, dan burungnya kalau dia datang juga enak, nggak terganggu sama rendahan pohon-pohon ini ya. Tapi yang pohon-pohon kecil aja yang kita bersihkan. Lanjut bro. Kita buang ini, rendahan kecil kita buang juga supaya burungnya enak kalau dia datang, lihat ada makanan tapi dia enak, ada yang ganggu kan. Bersihkan bro. Sekarang sudah bersih, kita cari kayu lagi, cari kayu untuk tiang talinya.
bro, kita di sini bawa benang ya, benang untuk talinya. Kita bawa benang. Nah, ini dia. Ini benang bekas ya bro ya, sayang daripada dibuang. Ini benang bekas jahit karung beras ya. Ini bekas jahit karung beras, kita gunakan daripada dibuang, lebih baik kita gunakan, kan ada fungsi juga ya. Ya terserah mau gimana panjangnya, terserah teman-teman mau ngaturnya gimana. Yang penting dia nanti kalau burung injak dia ketekan, tarik kayak gini, misalkan ininya mau ngikat nanti di kaki burung. Lanjut. Cara ngikatnya simpel aja bro, kan burung nggak terlalu kuat juga tenaganya, jadi kita ikat segini aja seperti ini. Tambah lagi ikatannya. Nah jadi untuk tiang ininya kita harus cari kayu yang harus ada ininya, harus ada pengait ujung, supaya kalau burung terbang nanti ini nggak mudah lepas. Misalnya burung kalau pertama kena dia pasti liar bro, makanya kita harus cari ini yang harus ada kaitan ininya. Nah nanti kalau kita setel ininya untuk kaitkan di sini, nanti usahakan tali ini nanti kalau lepas harus narik full supaya lengket di kaki burung. Kita singkirkan ini dulu bro. Lanjut.
ganti posisi aja bro ya supaya enak dan gak ribet. Lanjut kita kasih umpan bro ya, kebetulan kita bawa umpan. Ini umpannya beras bro, soalnya kita nggak punya padi asli, jadi kita gunakan beras sama aja. Kebetulan burung ini hobi sama beras ke padi bro ya, jadi mau yang simpel kita ambil beras saja. Ini berasnya kita taburkan berasnya di
sesuai keinginan bro ya, serah mau taruh di mana. Yang penting nanti kalau burungnya datang ya harus masuk dalam perangkap bro. Kita taburkan di sini dan di sini bro ya, di sebelah. Kita pancing ya, nanti misalkan dari sana lihat langsung masuk ke sebelah ini banyak aja bro. Kan sudah selesai bro. Nah setelah ini kita bisa juga ke sini nunggu 1 atau 2 hari. Biasanya 1 hari sih, 1 hari kita harus balik lagi, kita cek apakah ada burung ke sini atau enggak. Kalau nggak ada kita ganti spotnya bro. Nah kita cari spot lagi yang mungkin di sini kayaknya bisa juga sih burungnya mungkin ada. Soalnya di sini dekat dari hutan belantara, hutannya di atas sana bro. Nah, jadi kalau dari sini ke atas lumayan jauh, sekitar 4 km atau 5 km dari sini kalau hutan belantaranya. Nah kalau di sini hutan yang sudah dijelajah oleh manusia, dekat kebun orang, kebun ibu saya ada juga. Nah, di sini karena di sini posisinya di bawah atau di kaki gunung. Nah yang gunung yang pernah saya sebutin Gunung Muro. Nah, Gunung Muro, kita di sini berada di bawah kaki Gunung Muro. Jangan lupa bro ya, like, subscribe dan komen. Kita lanjut lagi bikin video selanjutnya.